Est-ce que le ronflement dérange votre conjoint ou votre conjointe? Faites-vous chambre à part? Alors vous êtes à la bonne place. Dr Albert Benaïm, directeur médical du Medispa Physi. Le ronflement est un problème très commun qui dérange énormément de personnes. Nous avons tous besoin d'un bon sommeil, d'une bonne qualité de sommeil, et le ronflement vient déranger notre conjoint ou notre conjointe. Il existe plusieurs types de traitements pour le ronflement, mais aujourd'hui nous allons vous parler d'un traitement très efficace à base d'un laser qui vient traiter le palais mou pour raffermir le palais mou. Il faut comprendre pourquoi est-ce que nous ronflons. Le ronflement provient de la vibration du palais mou qui crée une turbulence au passage de l'air lorsque nous respirons alors que nous sommes allongés et que nous allons dormir. Lorsque l'air rentre dans nos passages aériens et qu'il rencontre une région de turbulence, ce mouvement de cet air au travers de cette région de turbulence génère un son, donc un ronflement. Pour vous donner un exemple ou un parallèle, c'est comme si on prend un tuyau d'arrosoir et qu'on attache ce tuyau d'arrosoir à un robinet et qu'on ouvre le robinet pour arroser notre jardin. L'eau sort et circule au travers du tuyau sans faire de son. Mais si par contre je pinçais le tuyau avec mes doigts, créant ainsi une turbulence au passage de l'eau, bien là on va entendre un son, on va entendre un kss comme ceci, alors qu'on est en train d'arroser le jardin, tout simplement parce qu'il y a une région de turbulence due au fait que je pince avec mes doigts un tuyau. Donc, qui dit turbulence au passage de l'air au travers de nos conduits ou turbulence au passage de l'eau au travers d'un tuyau, il y a un son qui s'en dégage. Cette turbulence, lorsqu'on parle de la turbulence qui est créée dans notre bouche et au niveau de la gorge, cette turbulence provient de la vibration du palais mou. Donc, qu'est-ce que c'est que le palais mou? C'est l'extension, donc dans la bouche, on a le plafond de la bouche qu'on appelle le palais. On a le palais dur qui est ici, qui est en avant, qui est de l'os, et l'extension de ce plafond qu'on appelle le palais dur vers l'arrière de la gorge, c'est ce qu'on appelle le palais mou, c'est là où on trouve l'aluette. Donc, quand on s'allonge, le palais mou vient s'affaisser en arrière de la gorge et quand on respire, le palais mou se met à vibrer, créant ainsi une turbulence au passage de l'air et donc vous ronflez. Le principe du traitement de laser, en fait l'objectif du traitement de laser, c'est de créer un raffermissement du palais mou pour le rendre plus ferme afin qu'il vibre moins et qu'il crée ainsi moins de turbulence et donc moins de ronflement. Donc, comment est-ce que ce laser fonctionne? Il faut comprendre que dans nos tissus, que ce soit de la peau ou nos tissus intérieurs, ce qui donne la fermeté de nos tissus ou la laxité des tissus, c'est la densité de molécules de collagène et d'élastine qui sont fabriquées par des cellules qu'on appelle des fibroblastes. Donc, on est capable aujourd'hui de stimuler ces fibroblastes qu'on retrouve au niveau du palais mou à l'aide d'un laser qu'on passe au niveau du palais mou pour aller stimuler ces fibroblastes pour sécréter plus de collagène et d'élastine, faisant de sorte que le palais mou devient plus ferme. S'il devient plus ferme, il vibre moins et donc moins de turbulence, moins de ronflement. Donc on est capable aujourd'hui même de quantifier combien vous ronflez de façon à vous donner un score qu'on est capable d'objectiver, de suivre selon l'évolution de vos traitements.
Les traitements sont faciles, ce n'est pas un laser ablatif, c'est un laser qui stimule, donc ce n'est pas un laser qui donne de la douleur, il ne coupe rien. Vous sentez tout simplement un petit peu de chaleur au niveau du passage du laser sur le palais mou. Le traitement dure environ une trentaine de minutes. Après un traitement, vous pouvez aller manger, vous pouvez aller boire, vous pouvez aller chanter, en ce sens que vous n'avez pas de ce qu'on appelle en anglais du downtime, il n'y a pas de temps d'arrêt, vous n'êtes pas transformé, votre voix n'est pas transformée, n'est pas changée. Donc c'est un laser qui simplement stimule les fibroblastes, donc il ne coupe rien, il n'y a pas de son, il n'y a pas de douleur, etc. Typiquement, pour la plupart de nos patients, on a besoin de 3 traitements. Mais pour certains patients qui sont des ronfleurs, on va dire sévères à extrême, on aurait besoin possiblement de 3, c'est-à-dire de 4 ou 5 traitements à la place de 3 traitements qui d'habitude aident la majorité de nos patients. Chose intéressante aussi, quand on traite les patients au laser pour le ronflement, ça aide aussi les patients qui souffrent d'apnée du sommeil. Donc, plusieurs patients qui souffrent d'apnée du sommeil sont réfractaires à utiliser un CPAP, qui est l'appareil qu'on utilise avec un masque pour nous aider à mieux dormir la nuit. Donc, plusieurs patients n'aiment pas porter le masque, n'arrivent pas à s'y habituer, et plusieurs patients cessent d'utiliser la machine de CPAP. Donc, le traitement au laser aide non seulement pour le ronflement, mais aide aussi à traiter l'apnée du sommeil. Donc, si vous ronflez au point où vous dérangez votre conjoint ou votre conjointe, je vous invite à venir nous consulter. La première consultation qui est celle d'une évaluation est gratuite, donc on ne charge pas nos patients pour la première évaluation. Et ça nous fera vraiment plaisir de vous aider et de permettre à votre conjoint ou votre conjointe de mieux dormir, ou peut-être même finalement pour vous de retrouver le même lit commun où vous dormez avec votre conjoint et votre conjointe. Merci.